Yurda. Yurda. Yurda! Lan kim? Ne? Ne oldu? Evet, baskın var abi. Horluyorsun. Öyle böyle değil ya. Ya ben sizin yapacağınız işi ya. Oğlum bir şey oldu zannettim. Uyuyan insana böyle yapılır mı lan? Yok bir şey paşam. Sabaha kadar uyuyamadık sayende o kadar. Vallahi hapishanede ettiğimiz yemin olmasa bir dakika uyumaz seninle ha. Ya söyleyelim de bunu başka koğuşa nakletsinler. Saçma sapan konuşma lan. Hadi beyler. Bugün Yetimler Günü.